Assalamualaikum. Tanggal 15 April Mei 15 Mei kurang lebih jam 5 sore. Nah, saudara kita lagi pingsan atau tidak sadarkan diri di luar kendalinya. Ya, ini kebetulan pulang kerja mampir, kita niat ibadah, kita coba bantu. Ini keadaan tertidur. Tadi bangun disuruh ketemu sama saya, jabat tangan juga nggak berani. Bilangnya nggak mau. Dan dia malah menutup hidung. Nggak tahu mungkin kenapa. Oke, kita niat bismillah, kita bantu saudara kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wassalam wassalim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, ar-rahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahum ma fis samawati wa ma fil ard. Man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi'idznihi, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyus samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdzuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri nafasati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Saya tahu siapa yang ada di dalam badan ini. Ayo makhluk batil, kamu tidak keluar maka akan saya hancurkan kamu. Keluar dari badan ini, keluar dari badan ini, keluar dari badan ini atau saya hancurkan kamu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hayyu ya aliyu fi waqiya qawya kuni ya wali ya baqi. Ya hayyu ya aliyu ya mali ya wafi waqiya qawya kuni ya wali ya baqi. Ya hayyu ya aliyu ya mali ya fi waqiya qawya kuni ya wali ya baqi.